Merhabalar. Bugün hazine avına çıkıyorum. Hazineler şunlar. Sayılar var. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 diye gidiyor. Her miktarda belirli malzemeler toplayacağım. Malzemelerimiz 9 tane ince dal, 8 tane taş, 7 tane ince ot, kısa ot, 6 tane uzun ot, 5 tane papatya, 4 tane yaprak, 3 tane deniz kabuğu, 2 tane kırmızı bir çiçek, bir tane de kocaman taş. Bunları bulacağım. Bunları bulduktan sonra araştıracağım tabii, böyle doğada dolaşacağım, yürüyeceğim. Bunlar benim hazinelerim olacak. Sonrasında bu hazineleri bulduktan sonra bu hazinelerden bir sanat eseri yapmaya çalışacağım. Bir mandala, bir tablo. Bunu güzel bir esere dönüştüreceğim. Bakalım hazineleri bulabilecek miyim? Bir, iki, üç, dört, bunlar çıkmıyor. 5, 6, 7, 8 taş. Bir tane de büyük taş vardı. 2, 3, 4, 5, 6, 7 kısa ot. Şuralarda uzun otlar var. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Başardım. Ben işimi hızlı halletmeye çalışırken, hazine avında bulduğum şeyleri saymaya çalışırken Darwin beni hep rahatsız etti. Evet, sonra iş bu malzemelerden güzel bir şey oluşturmakta. Evet, bazılarından fazla veya az toplamış olabilirim. Ama yine de çok güzel oldu. Güzel bir kolaj. Güzel bir kompozisyon. Harika. Siz de yapabilirsiniz. Çok kolay.